Wel, awe nos tin nos segmento di Papiamento y awe nos ta toca e topico di pronomber. Uso di pronomber di e prome persona y di dos persona of di tres persona den e mesun frase. Den e segmento di awe nos ta bai trata uso di pronomber. Kua frase ta korekto? Ami i mi mama a bai den kaya òf mi mama i ami a bai den kaya? Esun korekto ta Ami i mi mama a bai den kaya. E motibu ta, e pronomber personal ta representá e tres personanan gramatikal, e promé persona, esun ku ta papia, e di dos persona na kende bo ta dirigí na dje, i di tres persona ta e un opheto òf un otro persona den e frase. Na papiamentu nos ta usa e frase semper e promé persona i despues e di dos persona i despues ta bin e di tres persona. Por ehèmpel, Ami, e promé persona, i bo ruman, di dos persona, a bai den kaya. Komo tarea pa e siman aki, nos kier pa boso skohe e frase korekto. Fransi ta bisa, Ronnie ku mi ta bolbe den notisia mas lat. Òf e mester ta, Ami ku Ronnie ta bolbe den notisia mas lat. Manda nos boso kontesta riba nos página di Facebook Notisia Awenochi i asina tambe siña un tiki mas di nos dushi papiamentu. Y asina ki tambe pa siña un tiki mas. Sí, sa ki si mi ta kere ku hopi hende ta ta hasi fout. Sí, sí. Mirando otro idiomanan ku bo ta siña tambe, no? Pero bon aki ku bo stoi buta. Korekto. Riba nos página di Ami ku Ronnie Facebook. òf Ronnie ku mi, òf si no bo tin ka Aishel tambe den. Bo sa wak ora ta bai di tres persona.